فتش عن المرأة، قد تجد نفسك بشكل ما قابعا في الطيات الأخيرة من أمعائك، تدخن سيجارة بكآبة وديعة. فتش عن الرجل في داخلك، لا تجد شيئا ربما إلا كرسيا شاغرا يتلذذ بالانتظار، ويعلوه تجريد قد يليق بالقلق الذي يقتديه التفتيش. Cherche la femme. Tu ne trouveras que toi-même, en quelque sorte, tapis dans les plis ultimes de tes tripes, fumant une cigarette avec une douce mélancolie. Cherche l'homme en toi. Tu ne trouveras rien d'autre, peut-être, qu'une chaise vide, se délectant de l'attente surplombée d'une abstraction qui convient à l'anxiété que s'y pose la quête. Cherche le sens, tu trouveras peut-être la forme, tapis au fond, le fantasme, la menace de remonter à la surface pour découvrir la vérité de son illusion. Cherche le tableau, tu ne trouveras qu'un cadre fragile qui se casserait entre tes mains, peut-être. Cherche le dehors, tu ne trouveras qu'une fenêtre donnant sur un gouffre ou une falaise hitchcockienne profonde. Cherche l'ordinaire dans ton quotidien. Tu le trouveras rongé par l'absurde, comme un animal géant qui, piqué par un minuscule insecte, s'agite et détruit tout autour de lui, et nous, nous le regardons résigné, le désignant d'un doigt frêle, disant « Ce sont les victimes collatérales de la guerre, on ne peut les inviter ». Cherche ton corps, tu trouveras l'invisible devant toi, exhalant une odeur fétide d'un cadavre abandonné en pleine rue dévoré par les vers. Cherche quelque chose dans ta mémoire qui te rappellerait ton identité. Tu trouveras un flic, dehors, debout comme un poteau sans front strié par des colonnes de tableaux remplies d'accusations confuses, inscrites verticalement, horizontalement, obliquement, comme des amulettes étranges que tu ne comprends pas, et lui non plus. Cherche ton arbre généalogique. Tu trouveras les branches et les racines entremêlées, les unes ramollies, les autres rigides. Cherche la poésie. Tu la trouveras éparpillée prosaïquement sur ton chemin. Tu essaieras de marcher dans une allure précise pour ne pas écraser les débris. Cherche le silence. Tu trouveras les lettres qui le composent bruyantes, proférant la mort. Cherche le rêve. Tu trouveras la pesanteur du cauchemar, le menaçant de tomber dans la vérité creuse du réel. Et ne cherche rien. Tu trouveras quand même toute chose t'attendant impatiemment, et tel un bon perdant, tu l'accueilleras, tu diras, bras levés vers le ciel. C'est notre réalité. Nous y sommes tombés peut-être par erreur. Mon nom, déformé par la langue, celle qui me reçoit, se décroche. Je le maintiens dans mes mains et le bats avec l'angle de la pierre, mais je n'arrive à l'effriter. Les étincelles n'ont pas la forme de lettres, réunures seulement qui placent le noir entre elles, se déplacent puis se reconstruisent. Quant aux choses dans ma bouche, je leur accorde chacune de nom et quelquefois de sexe, quand c'est des choses, disons, palpables. Mais aucun nom pour l'ineffable. Ah, ineffable, dis-je, voilà le mot. Quand de retranchement en retranchement, de pourquoi en pourquoi, jusqu'au bégaiement ultime de « parce que », quand on lève les mains disant seulement bah, « c'est comme ça, parce que, je l'aurais compris », la langue, comme le sexe, l'organe, l'obstacle aussi. Quand j'habitais dans la région lyonnaise, dans la banlieue lyonnaise, il y a une femme qui me rencontrait à chaque fois. Elle oubliait qu'elle m'avait rencontré. Ah. Et à chaque fois, à la fin, elle me dit « Vous avez un accent, monsieur. Vous venez d'où ?» Elle oublie. Le dit depuis 50 ans. Oui, oui, voilà. Donc, j'ai créé un texte sur l'accent un peu marron. D'accord. Et si elle a... quelques voyelles montent et descendent suivant la modulation d'un ciel pas encore clair.
Un oiseau noir et un merle se partagent la phrase étrangère à ma phrase. Des nœuds se font, je dis accent, sans accent. Son accent vibre dans la rue autour de moi sans que cela accède à la source ni cède. Cela indique seulement les ondulations et les bornes de la bouche. Et pourtant cela provoque chez ma voisine une crainte étrange de moi, comme si ma bouche donnait un sens incertain à ses yeux fixes, circonflexes de pleine nuit. J'ai dit d'ailleurs nuit et mes lacs sont au milieu, dans le creux. Mes phrases se déclinent petit à petit jusqu'à devenir faibles. Question sur une lèvre d'Occident sous une autre d'Orient, ou bien le contraire, je dis ac, ac, ac.